morceau de bois qui n'était qu'une bûche. On avait mise dans un coin, au fond du cellier noir où maintes choses juchent, parmi des pommes et du foin. À toi, ce soir, l'honneur de l'ample cheminée. À toi les grâces du salon. Tu vas brûler afin que le temps soit moins long, plein des tristesses de l'année. Tu vivais autrefois à l'arbre, en quelques prés, printemps aux bourgeons sans nombre, l'épée était l'automne et les gains dorés, l'hiver tout blanc sous un ciel sombre. Toutes les quatre au vent tu berçais les saisons, des vertes, la jaune et la blanche. Tu savais les secrets innocents d'une branche qui valent bien ceux des maisons. Ce soir, tu vas brûler aux vieilles choses mortes. Les secrets ne sont pas finis. Tu savais qu'une branche, une fois sèche, porte autre chose encore que déni. Il va naître de toi qui n'est plus rien, des flammes, beaucoup plus belles que des fleurs. Les flammes, purs esprits, elfes, démons, dieux. Âme, miracle de toutes couleurs. Quand tu ne seras plus qu'un vieux reste de souche, pour rejoindre encore un tison, tu deviendras pareil au sous-bois où se couche un soleil rouge à l'horizon. Lorsque la flamme saura terminer ses désastres, tu seras quelque chose encore. Le tison, en mourant, fait de tout petits astres étincelles d'argent et d'or. Mais si tu contenais ces elfes et ces fées, ces étoiles, ce pourpre soir, tout ce qui va sortir de tes fibres chauffées, pauvre bûche du cellier noir, le feu qui va monter, le feu qui va descendre, sera l'ouvrage de ton corps, et tu te survivras après toutes tes morts. Dans la noblesse de la cendre.